a thu gen theih nadinga maw, hun hong pia makai ka seppih makaite le hi taka tu a lian pen pan a neu pen ciang tungah lungdam ci masa nuam in maw. Ina tuni ka gen ding thu ina lungsim cidamna maw, lungsim cidamna le khangno cina hi thu kong gen nopna ina hi US tun zawh maw, hi taka vekpi a i zong hi US i tun ciang i nuntakna haksa, tua khit cianga nasep cih teng tawh kibuai ina tate i etzah dia ki-en man lo ci ni maw, tua teng tawh, tua khit cianga i pau i hamte haksatna tua dan i tuak ciangina innkuan sunga nu le pate le tate kikala kihona tawmta, tua panina bang piang hiam cih leh lungsim damlohna a tamzaw piang maw. Ina tua dan ka muh a tam ciangina hi pen genhuai sa ing maw. Ina ei nu le pate lam panina koi danina i tate pattah leng panpih leng hoih ding hiam cih pen ka lungsim sukha peuhmah. Ina tuni pen hi khangnote, khangno le lungsim cidamna cina a dika ka kipinsin pen ei nu le pate a ding hi zaw maw. Ina mailam ciang khangnote a ding zong kipinsin ning, tun lawlaw se bel nu le pate ina a theih huai maw. Tua thu hong gen masa nuam ing maw. Ina tuni gen dingah thulu nam nga maw, nam nga hina i gil khawng a kial pian hia le lawmte. Ina a nungah tui khawng om ei maw. Ina a tom thei penpen ding le a bun mahmah dingah ci ni, hong gen samsam ning ina kei pen tha ngah lo leng zong ka pau pen hong manlang mahmah thei ei ciang ina hong kidawm pian ning maw. Ina nambat khatna lungsim cidamna cih pen bang hiam cih maw. Ina lungsim cidamna i cih ciang ina nidang Kawlgam khawng i om lai ina lungsim cidamna, lungsim dam lo i cih ciang pen mi bang lo khawng kisa ci ni maw. Ei i ngaihsutna, ei i sang dan hi lo dia maw. Tua dan ina ei ang pen mipilte na genna bang ci hiam cih leh lungsim cidamna i cih ciang lungsim cidamna pen ci pumpi cidamna mah tawh kibang hi ci. I pumpi pen a nat hun om, tua khit ciang ina i natna pen a suk cianga zato i pai hun om, tua khit ciang zato i kine maw. Tua dan mah ina lungsim cidamna cih zong pen a nat hun om maw. Khatvei ciang mihing pen lungkhamna nei lo om lo mate. Lungkhamna, khasiatna, haksatna tuak lo kuamah om lo hi ciang ina, tua dan i tuak ciang ina i lungsim thanem thei maw. Ina tua dana ei i hoihna Pasian umte ina tua dan i lungsim thanem hun ciang ina Pasian kiangah kipai kik ina tua tawh tha kila. Ina a pongpong tua dan pana i lungsim i kizawh lo ciang ina bangci ding hiam cih leh lungsim lam tawh a kisai maw, a siamte counselor ai kei leh hi mental health di treatment a pia maw, tuate tawh hoih taka kilak ding pen thupi mahmah maw. Tua hi ciang a den a i cih dana pumpi cidamna i cih ciang ina i dam lo ciang zato kah a, zatui ne kei leh sihan i kilak dan mah lungsimte zong i lungsim zaw a dam lo ciang tua dan mah hi, tua pen abnormal hi lo maw. A piangsual, mi bang lo hi lo, hi pen a hi thei mah hi ci tua pen bangci hong hanthawn nuam ing maw, hong theisak nuam ing. Ina tua dana i sang thei ding pen thupi mahmah hi maw. Tua hi cianga mi i community sungah zong tua dan om ciang ina hi pen a hi ci thei mah hi cia i hanthawn theih ding pen zong pen i sang siam theih pen ding zong pen thupi mahmah hi maw. Ina lungsim cidamna i cih ciang ina tua dan bek tham lo a, CDC ina bang dana na gen hiam cih leh i lungsim bek hi lo, i ngaihsut zia, tua hi ciang ina mi tawh i kiho zia maw. Tuate a kipan cidamna, tua teng khempeuh pen bangci dei a, a co win maw. Tua hi cianga i lungsim cidamna cih bek hi lo ina mi tawh kiho theihna, mi tawh kiho siamna, tua teng khempeuh zong lungsim cidamna sungah pai hi ci maw. Ina tua khit ciang ina lungsim cidamna tawh kisai leitung gamtung, tua khit ciang US gamah koi dana piang hiam ci ngaihsut leng, tua ka thulu dena ka cih dana lungsim cidamna le khangno ahih man ina khangno focus a gen ni maw. Ina leitunga ci khangno kum 10 pana 19 kikal mi sagih ciang khat ta lungsim, a lungsim uh a cidam lo hi ci maw. Tua hi ciang hi taka khangno a nei nu le pate ina i tate i gamtat dante pen i kinbawl a i etcip ding pen thupi mahmah hi maw. Ina tua pen leitung gam bup ah maw. Ina tua dana a om hang ina kuan man a nu le pa a innkuan miten zong theihpih kha lo maw. Ina tua khit cianga i bangci dia hoih taka zong kilak lo cih dana om uh hi ci. Tua khit ciang US gam a genteh ding hi leng, US gam ah kum 13 pan 18 kikal mi nga pan ah khat in ah lungsim cidam lohna nei uh hi ci maw. Tua hi ciangin ah a diakdiak in ah koi dante piang hiam cih leh lung seidat ciang maw, lungkia, tua khit ciang a lauthawng den maw, anxiety ci in ah lauthawng den, a patau den, tua khit ciangin gamtatna man lo, gamtatna man lo cih ciangin ah pawlkhatte pen a pianpih om, ADHD ci in ah, bangci dia active lo deuh maw, pongman dan hi lo, a diangdiang nuam ci ni maw. Tua dan, tua khit ciangin pawlkhatte ciangin ah hi a lung, gamtat dan a man lo ciang a zu khawng, za khawng ne maw. Tua dante, tua dan teng pen a dihkah in ah bang hiam cih leh hih khangno kum 10 val maw, kum 10 valte kikal ah a piang nuam penpen lungsim cidam lohna hi ci maw. Tua khit ciangin ah kum 15 pan 29 kikal ciangin ah leitungah a site tettan a kikauh ciangin ah bang hang a si hiam ci in ah tua tettan a kikauh ciangin ah ci, amau le amau a nuntakna kilakkhia maw, tua pen nambat lina pai hi ci maw, kum 15 le 29 kikal maw. In ah tua hi ciang a i tate pen bangci itna i lak ding le amau i gamtatnate pen i gayuhsaih thei ding pen a diakdiak in khangnote maw, hih khangnote naupangte ciang pen i cih dandan mang thei lai maw. Ahi hangin ah kum 10 a pha khinte tua ciang pen ei cih dan zong mang nuam nawn lo, i cihcih bang pen a lehlam a khong zong hih thei uh ta uh e. Tua hi ciang a tua dante pen hoih taka itna i lak a itna tawh i piu thawng ding pen thupi mahmah hi ci in ah tua kitheisak nuam hang maw. In ah tua khit ciangin hih thute pen a piangsak om e maw, bangte in ah hanthawn zaw deuh, koi dan a ci ding, koi dan dinmunte in ah hih dan lungsim cidam lohna pen piangsak nuam zaw deuh hiam cih leh, nambat khatna bang hiam cih leh pianpih maw, guizui ci ni maw. Pawlkhatte amau a guizui om in ah a innkuan, a meltheih a background uh en ding ci leng lungkia, ahih kei leh amau innkuan sungah amau le amau a nuntakna kila cih dan om innkuante hi leh a tate tungah tua dan piang nuam zaw deuh hi ci maw. Tua hi ciang tua dan innkuan omte in pen i tate pen i gayuhsaih ding, a kisap leh counselor te tawh kimuhsak ding pen thupi mahmah hi ci. A nihna in ah kim le paam maw, kim le paam hang, kim le paam i cih ciang nam thum tawh genteh ni maw. Nambat khatna innkuan sung kim le paam. Innkuan sung i cih ciang i khankhiatna innkuan sung pen koi dan hiam cih thupi. In ah hih innkuan sung i nu le i pa in ah hong it, itna tawh lam hong lak, i khialhna om leh hong telsiam in ah lam man ah hong lak innkuante hi leh pen hih innkuan sung pen innkuan nuam in ah tua dan innkuante ciang lungsim dam lohna maw, tua dan pen a piang khol lo maw. In ah tua dan lote hi leh piang, tua khit ciangin ah bang dante piang hiam cih leh nupa kitawng thei maw. In ah tua hi ciang nupa pen kitawng lo ci om lo hi ciangin ah i kitot ding leh zong tate mai a kitot lo ding pen thupi mahmah hi ci. Tua dan a mu ciang pen hih kum 10 khin lian a pha teenage maw, tua dante pen amau a lungsim ah pen i khangno lian lungsim le tua dan na a hoih a hoih lo thei nai lian lo. Tua dan lungsim ahih ciang a tua in pen a lungsim uh bangci dei a buai nawngkaisak lua uh in ah a lungsim cidam lohna lam hanthawn zaw maw. Tua hi ciang a hi thei leh nupate zong i kitot, tua dan hi leh zong tate mai a kitot lo ding zong thupi maw. In ah tua hi ciang a nupa kivuavua cih dan khawng zong pen innkuan sungah om leh tate nuamsa lo hi ci maw. Tua hi ciang a bang dan khawng zong hi lai hiam cih leh zu khawng a dawn thei, tua hi ciangin ah zatui a zang maw. Tua dan a yet tama, tak ciang a si tama cih dan nu le pa om in ah a khangkhia tate in ah tua dan a lungsim cidam lohna piangsak hi ci. Tua hi ciangin ah bang piang lai hiam cih leh tate kisapna, a cikhan kisapnate pia zo lo mah, puansilh le nikten pia zo lo cih dan maw. Tua hi ciang a kisam an ding khawng vaihawmsak zo lo. In ah zawng luatna maw. Tua dan a cinite in zong pen lungsim cidam lohna a cini a piang nading a hanthawn hi ci maw. Tua hi ciang a i tate pen, ken bel ta nei nai sam keng in maw. In ah tate pen hi thei leh hoih taka kihopih theih ding a thupi mahmah, innkuan sung nuam i hih nading maw, kiho ding, hun zang khawm ding cih pen thupi mahmah. Tua dan ding a bang kisam pen hiam cih leh i pau a theih ding thupi masa mate. Pau theih kei leh i tate tawh kiho thei lo cih dan ahih ciang a tun bang hih ka nasepna tawh kisai gen pak ding ci leng, Kei nasepna pen hih a cianphan muh maw, tua dan a thuakte a huh hi inah, tua sungah pen ei nu in cianphan muh tawh khit ciang hih dan a i zawhthawh maw, sangah naupangte zawhthawh a thuak, tua dante a huh inah, tuate i a thu pen i ngaih cianga bang theisak hiam cih leh, nu le pate in i tate i ngeina le i pau hilh ding thupi hi cihna ang telsak maw. Tua dan a om lo cianga pen bang ci hiam cih leh, kum secaw tet a pha naupangte pen a haksatna uh teh a nu le pa gen nuam. A gen nuam hang a pau unah, a pau hang a nu le paten tel nawn lo. A nu le paten la thu a hilh nop hanga la hoihtaka hilh cian thei lo. Tua inah bang ci hiam cih leh nu le pa le tate kikal a ki-it kingaihna uh kiasak inah kiho thei nawn lo, hoihta hilh thei nawn lo in naupangte pen hih geng a phuah si cih dan khawng a lut gawp maw. Tua khit ciang a sang khawng pana bang ci dei a kizawhthawh bawl cih dan a chin i om, khasiat huai mahmah inah. Tuan bang phawksak hiam cih leh i tate pen i ngeina le i pau pen i hilh ding pen nakpi taka thupi lua hi ci ang phawksak kik hi maw. Inah tua khit ciang dena i gena sang maw, hih kim le pam i cihna nambat khatna inn pen inn sung nopna, nambat nihna sang. Sang i gen ciang tua dan i cihna ei pen hih taka pen refugee tawh pai hi ve maw. Inah tua dan i pai cianga pen i tate pen sangah amau bang cia mi i zawhthawh khawng na thuak thei maw, tua dan khawng om thei. A yang pawl khawng a neih le bel phadawm, pawl nei lo a amau kial bek cih dan omnate a cianga pen tua dan zawhthawh khawng thuak thei uh ahih cianga sangah kici zong pai nuam nawn lo. Inah tuate a lung uh zong lut nawn lo, a lungkia. Tua hi cianga nu le pate inah i tate i amau i omdan man maw man lo cih pen i et, i tadih tha det ding pen thupi mahmah hi ci. Tua dan tadih tha kei kha, kei le pen en sang khawng a pai nuam lo, bang hang sang pai nuam lo pai cih dan khawng kici thei ziau maw. Tua dan ahih cianga hih sang a pai thop lohna pen a hang om ding hi ve aw cih dan pen a hang a nunga hang kan ding inah amah pen mawhsak lo zaw leng. Tua hi leh i tate pen kihuh thei zaw ding hi ci maw. Tua hi ciang inah hih sang lam pana bang ci dei a, i tate haksatna khawng bang dan om hiam cih pen ei nu le pate nasep bangzah ta i buai ta teu zong inah i gayusai ding pen thupi mahmah hi. Tua khit ciangin sang lai khawng zong zo kei le maw, tua in zong a lung uh khamsak mahmah inah, bang ci a lung uh kiasak inah sang pai nuam lo. Tua hi cianga sang lai zo maw zo lo cih khawng zong pen nu le pate inah i tate pen i sitsak den ding, a kisapna le mawhsakna pa lo, itna tawh lam mana lak ding inah i huh theih dana maw, en i huh theih lian kei le zong a huh thei ding sangsiate hopih ding maw, ahih kei le sanga counselor-te zong tuate hopih ding maw cih pen thupi mahmah ding hi maw. Tua khit ciang nambat thumna bang hiam cih neu a kipan bang ci dei a, a cianphan muh khan lungsim gimna a nei innkuan sung pan a khangkhiate maw. Tua dan i cih ciang inah bang hiam cih leh hih naupang hih gam ah bang tam mahmah inah naupang leibai sai a cianphan muh a thuakte ci ni maw. Tua dan ahih kei leh a cianphan muh a mitmuhna a mu ci ni. Tua dan pana a khangkhia naupangte zong pen lungsim cidam lohna piang thei hi ci. Tua hi cianga tua dan innkuan i nei a, tua dan pan khangkhia le i tate pen itna tawh lam man ah hoih taka lungduai taka i lak theih ding pen thupi mahmah ding hi maw. Tua khit ciang nambat lina bang hiam cih leh natna gil a neite maw. Natna gil nei damlohna a neite pen a lungsim uh zong a lung uh zong kia nuam baih ahih ciang inah tuate in zong lungsim cidam lohna piangsak. Nambat ngana bang hiam cih leh zu zang, za zang maw. Hih gam ah bang baih lua e maw. Tun naupang note tua bek hi lo thau cih dan khawng zong baih lua mahmah ahih cianga nu le pate pen itna kisam mahmah sa ing maw. Hih lamah itna tawh lam man i lak theih ding tampi tak thupi mahmah ding hi ci. Inah tua tengin pen, tua chet ngan pen bang hiam cih leh lungsim cidam lohnate a hanthawn maw. Tua dan a cin i om kha hiam cih pen ei le ei zong i kisit ding kisam a, tua dan i om leh en i pattah theih kei leh a pattah theite tawh huhna ngena i tate i panpih i khanpih ding pen thupi mahmah ding hi maw. Inah dena tawmkhat ka gen nop beh lai inah hih sang pana zawhthawh thuak mite maw, zawhthawh thuakte. Inah sang pana zawhthawh thuak ciang pawlkhatte bang bangzah ta a chin i su hiam cih leh pen amau hih pawlkhatten i bangcia physical tum cih dan maw, tua dan bek hi lo. Pawlkhatten a kam pan zong a lungsim uh a kisiat zah dong dinga tua dan a ci. pawlkhatte bang a inn dongah pai zezen maw, inn dong pai zezen inah delh cih dan. Tua dan a ci ni um ciang pen naupangte pen amau sang zong pai nuam nawn lo e. Tua dan ahih ciangah tun nidangah bang hi tak a i theih ding, i sanggam Chinte, naupangte amah le amah kilakhia cih dan khawng zong om e maw. Tuate pen a hun lap khawngah thei kha leng cih dan khawng om e. Inah tua a tangthu kan kik len pen bang hiam cih leh sang pana hi dana kizawh thawh bawlah a thuak maw. Inah a tanu in thuak zo nawn lo, a nu le pa lah nasep buai hun pia zo lo, a tanu bang ci hiam thei kha lo. Cih dan ahih ciangah a tanu in a gen ding kuamah om nawn lo, amah pen lonely lua ta maw, a huhna a zong nading om nawn lo ahih ciang amah le amah kigui awk in hong nusia cih dan. Khasiat huai peuhmah inah hih gam i paina pen nopna, bang ci ding, i nuntakna, i gamah haksa lo mahmah in hih takah nuntakna hoih i neih nadingah pai hi inah. Hih dana lungkhamnate pen tuak dingah zong zong ngaihsun kha lo ding hi cianginah hih tua tawh kituak dingah koici dingah i tate pattah ding hiam cih nu le pate inah, bang ci ding hiam, panpih a, theih huai ding kisam mahmah hi maw. Tua hi ciangah hih khangno lak sungah lungsim cidam lohna pen lungdam ei le President pa. Inah, khangno lakah lungsim cidam lohna pen bang piang mun pen hiam cih leh tua hih bully maw, sang pana kizawh thawh bawlna pen tam piang pen ahih ciangah maw, a dangte zong bel om inah a hiang hih pen sang pana mi zawh thawhna, mi deidanna cih pen tam piang, piang mun pen mahmah ahih ciangah i tate sang khawng pai nuam nawn lo, sang pai ding a sang vanteng khawng zong bawlsia, sang pai ding sim ut lo a cih leh pen hih pen tate mawhsak lo ding bang a kisapna om ding hiam cih pen, i huh theih ding maw, tua dan om cianginah bangci na hiam ci-a dot bawl ding. Inah tua dan a khih leh hih pen nang mawhna hi lo, kong huh theih ding om dia ci-a dong ding inah i panpih zaw ding pen thupi mahmah ding hi. Inah tua hi leh, inah tua a piangsak thute i gen khit cianginah nu le pate inah koici panpih ding hiam maw? Tua tawm khat kikum lai ni maw? Inah nu le pate in bangci panpih ding hiam cih i ta pen khatvei cianginah tua dana lungkia ci dah. Lua khut beng ding mah ready ta. Lungdam ei la. Inah i tate pen hih lungkia cih dan le khana khawng maw, tua dan khawng mi tawh zong kiho nuam nawn lo, amah kia bek a khan sungah bek om cih dan om cianginah i tate hopih zaw ding inah na lungsim bangci hiam cih dan dong zaw ding inah a pongpong bang amau le amau kei le kei bang kinungta nuam nawn keng cih dan khawng a cih uh leh pen hoih ta ngai ding, nang tua dan lungsim khawng na nei na cih dong vet ding ci maw. Tua dan dong ding inah tua paninah tua dan kan zong nungta nuam nawn keng tua dan a cih leh en hih bang a le hih US a bang hi leh 988 maw, tua phone number kikhawl thei ahi ve, tua tak hi leh amau cicin hong tung pah ding inah hong huh theih dan a hong huh ding. Tua hi kei leh zong, i emergency maw, tua pen pai, emergency a paipih ding, ahih kei leh 911 zong kisam thei inah hih ka ta ci ni hih dan hi ci ding inah a manlang pen a zato paipih ding maw. Tua khit ciangah inn sungah zong hih dan a a zum a hiam om, zatui om teng khempeuh zong i pai, ahih kei leh, i pai kei leh lock sungah maw, hoih ta koih ding inah tua dan a panpih ding pen thupi hi maw. Inah tua hi cianginah, tua dan om ciang nu le pate in i tate pen amau i a gamtat zia cih dan khawng i sit det ding, i et det ding pen thupi mahmah hi. Tua khit ciang amau tawh kiho ngiat ding, i tate tawh hun zang khawm ding. Tua khit ciang bangci na hiam, hong huh zo kei mah ning, a hiang hong ngaihsak ding cih dan a i gen theih ding zong kisam. Ei pen i tate in thu khat gen le, aw, na tua ci, na tua ci, ei ve cih dan khawng kici ziau thei, ahih kei leh a phi khawng kipia pahpah thei e. Tate in a phi a deih hi lo inah amah i a hihna a sang zo ding, a ngaihsak ding mi khat a kisam khawng na hi zaw thei maw. Tua hi ciangah amah i thugen pen ngaihsak ding, aw, hi mah ei, inah i huh theih ding, a phi piak theih ding le piak, bang a le a cian pen i hih theih kei leh, kei sang a siam zaw maw, tua dan hong zongsak ning ci ding inah amau a kisap masak penpen pen amau thugen a ngai ding maw. Nu le pa amau i dinmun a sang zo, a telsiam nu le pa pen kisam pen hi ci maw. Tua hi cianginah, i tate i thugen, i tate tawh hun zang khawm ding, kiho khawm ding. Tua khit cianginah amau i khansa chette zong om le hoih taka ngai ding. Tua khit ciang tua hi le piahtana khat gen ciang, tua le nang koi dana hoihsa. Secaw tette pen naupangte tawh kibang nawn lo. Naupangte ciang pen hih dana, hih dana hi o cin nu le pan ci thei. Secaw tet ciang amau independence lungsim deih ta. Thu khat hi le amau sung phiat nuam ta. Tua ahih ciangin ei bekin song phiatsak lo ding in ah, aman nang a cian koi dan a nei na hiam ci ding in ah, tua amah i a cian zong i sang theih ding zong kisam maw, naupangte amau i hih se cuatete a cian zong i san theih ding zong kisam. Tua khit ciang hoih i sak kei leh zong ken hih dan hi leh hoih sa zaw in cih dan a kikup bawl ding in ah kinihna in bawl zaw ding maw. Tua dan hi leh, bang ci dei a hih amau zong huh theih ding in ah ei zong i lung hehna suak lo ding in ah maw, lampi man lam ah a lak theih ding hi zaw ci. Tua khit ciang a thupi penpen ah bang hiam cih leh naupangte pen thu i hilh ciangin ah hih kum 10 valte zong hi leh pen amau zuau pen deih vet luai ve mate. Tua ahih ciangin ah, i kam tawh i gen sang i gamtatna in ah amau thu hilh zaw. In ah, upama gen ding ci leng, phone en kei o ci a naupangte ci ding in ah en phone en en leng pen naupangte i thu cik mah hun ah mang lo ding ahi ve maw. A lungsim gen lian lo hang pen en, a thuhilh pen in phone i et ciangah pen amau zong mang lo in amau zong phone zang ding. Tua ahih ciangah naupangte in a mit pan a a muhna un ah thu pen na pen ting yu zaw maw, thei zaw ahih ciangah i deih dan a en zong ei zong gamta pah ding pen thupi mahmah hi ci maw. Tua dan pen thupi mahmah ding ahih ciang kam bek tawh hi lo in ah gamtatna tawh zong nu le paten zong laksiam leng thupi mahmah ding hi ci. Tua ahih ciang hih lam gamte pai dan a pai ding ci, naupangte pattah ding hih kum teenage te maw, pattah ding hi leng pen amau tawh hun zang khawm ding, tua khit ciang amau utte zong hihpih khawm ding. In ah, khat veivei hih dan a shopping ahih kei leh amau a ut art cih dan khawng maw, hihpih ding, paipih ding, a thu ngaihpih ding. In ah tua khit ciang a na khat hong hihsak zong lungdam mah i cih tantan ding zong kisam ei maw, i tate tungah. Tua khit ciang a, amah i a hoihnate ah zong pen i phat ding zong kisam hi ci. Tua dan a pattah thei ding thupi mahmah in teh ci in ah tua teng tawh ka thugen khum ning ei leh, lungdam peuhmah ei leh.